Dejaste querer, no es cosa. Okay, that was great. I was like, yo, it's like. Það er að koma inn fyrir fram á blokkina. Það er eiginlega fyrir aftur á. Já, ég sé hann. Opna. Klara. Ok, vínur þess að hann fyrir aftur á hann. Hei, dreft hann. Hann er að fara að skýða. Já, það er búin að. Já, ég er búin að skýða. Drepa hann. Passa, passa, ekki þegar. Ekki þegar. Búin að drepa hinn. Ó, oh, ok. Hann breytt glukkan. Hann er með krossbóða. Nei, ég kom fyrir aftalega sko. Já, veistu. Ok, hinn er komin út. Hann er hjá þér, hinn er hjá þér. Og hann. Ok, vel gert. Hinn er örgulega að bara koma. Hinn er ennþá í barninu. Nei, hann er úti, hann er úti. Hvor með hinn? Hann er komin hennar. Ég fer hinum minn. Sjáðu hvað hinn er? Ég fann trefann. Hinn? Já. What? Vá hvað hann hefði getað að drepa mig. Hanna. Það er nokkað reynd, að það ekki? Hittar fá það. Ó! Ég held bara áfram að skjóta á fullt. Það er verið minn save, ef við ekki bara býða hérna. Það eru örugglega fleiri, sko. Jó. Sérðu það? Nei, ég meina, ef við ekki bara kampa hérna. Jó. Einastu staðar. Já, staðan sem þú fórst á þessu, það eru langt bestið. Ekki já. Sína hausina þær, vertu frekar í félun og nota þeir... Nei, það eru upp á takk! Já, og þessu. Opna! Opna! Já. Hei, ja, hann... Hann var grann á solo. Já, eins og fjóð. Ekki var þetta gæðin sem var hjá húsunum hann uppi. Þetta ekki. Þetta ég er að lúta hann einhver. Já. Þú ert að fylgjast með. Hann er ekki, niður. Er hann hann? Já. Ekki ónur sagt. Ok, þú sér hann? Já. Ok, prófa að píka. Far alveg út í vegg og skjóta hann. Ok, vel gert. Er hann á jarðhæðið eða? Hann var á... Þú veist, jörðinni. Sjá. Það er svo. Hvað er langt í burtu? Dabal. Ok, vel gert. Fyrir mútið niður. Auðvitað, hvað er ég að gera?
Ég hinn er svona aðeins neðar. Hvernig er hann ekki döður? Hanna, ok. Þeir vissu ekkert hvað við vorum að. Nipp. Eigum við að lúta? Já, eigum við. En? Vá, hvað? Ok, þú ert að ressa það. Eiga, það er bara að koma mér í. Notaði tríð. Segðu mér að þú sér hreyfing. Já, bakvið. Frá þér. Nokkaði. Gert. Hann er hjá bugginu. Hann er að skriða. Æ, ég náði ekki. Ég ætla að flenka til hægri. Hann er örgulega að resa, hann fyrir örgulega inn. Það eru opinn hurðin í aðeins með það. Er hinn ennþá hann? Það er einhver skjótum að það, skjótum að það. Já. Er Gaur kannski inn í þessum hús? Nei. Jú, baka tré, nei, baka tré, vinstri, vinstri. Þarna? Norðustur, nei, lengra, vinstri. Næsta, það er gaur að baka þetta tré. Hann er þarna hægum með. Skjóttu bara fullu. Empty verk tré. Vel gert. Þetta er það sem ég elsku við Vaffa Sessi. Jöp. Í síðustu hringjunum er það svona stytt á milli manna. Það er erfitt að finna út hverju það er. Já, það er gaur hann að uppi. Að skjóta gaurinn sem þú drafst. Já, vinsa meginn, hana. Hann sér þeir eitthvað. Það ert að rústa. Það er í stól. Ok, þú þarft að fara að múfa bara. Hvað er það? 5 sekundur á.